Tayankhani ndipo madzulo ano muli ndine Ronald Mpaso poyamba nayi mitu yake. Otsatira wena chipani cha UTM ochokera mchigawo chakumwera ati Michael Usi ndi mtsogoleri ovomerezeka wa chipanichi. Sukulu ya Mzuzu Technical ikanika kutsegulira kamba kosalandira ndalama zimene imalandira kuchokera ku boma kwa miyezi 5 tsopano. Ndipo mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wayamikira mpingo wa CCAP kamba kothandiza pakayendetsedwe ka boma m'njira zambiri. Tindi zimenezi ndi zina zambiri tiyeni tikhale limodzi. Nyathoyamba otsatira wena achipani cha UTM amchigawo chakumwera ati Michael Usi ndi mtsogoleri ovomerezeka wa chipanichi kutsatira imfa ya amene anali mtsogoleri wa chipanichi Saulos Chilima. Gavanala wa chipanichi mchigawo chakumwera Steve Mikaya ndi amene wanena izi pamene anachita msonkhano ndi zina mwa nthumwi zochokera mchipanichi mchigawochi. Pa msonkhanowu anthu ena amamveka akung'ung'udza mosagwirizana ndi zimene Amikaya amanena. Amikaya akufotokoza. Nkhani ina ndi ya nyumba ya mmene chilichoni chino chilili kuti lichoni imene ilili kuchokera kuno kafika kunsanje kuchokera kuno kafika wakuti constitution yathu imanena zakuti ineyo ndine member wa kuNEC. Kodi mukuona bwanji anthu ngati magavaners ndiye mwava amene afotokozera magavaners no imene ilili lichoni ndiofunika tikawe cholinga ndi choti ntchito iziphweka. Chachiwiri kunali kulankhula za kuchoka mmalo kwa president athu Dr. Chilima amene anatisiya. Kodi mukuona bwanji mmene zilili ndiye magavaners onse anabwera mnyumbamo anena kuti no malingana ndi constitution yathu pakati pano tonse tavomereza kuti otitsogolera na Michael Usi amene swala state vice president mpaka na mmene tikula kunacho. Mkudzati kuchoka ku nyimbo yolira so pano tinaona kuti tikumane ngatana kamodzi kuti tiuzane mmene titaendere mmene tikulera. So munthu une ngati governor amene amanisankha ndi ma districts ndi naita na districts kuchokera maboma onse achigawo chino chakumwera kuti tikambirane za tsogolo achipani chathu cheche. Ndipo gavanala wa chipanichi mboma la Tcholo Charles George anati msonkhanowu unali ofunika kwambiri. Ine mawu anga ndagwirizana nazo zimene ayayankhula anthu chifukwa tithokoze kwambiri pano kuti gavanala anapereka mphamvu kwa anthu ndipo zaonesa kuti anthu ali ndi mphamvu kuposa mphamvu zawo. Zimene taona kuti Regional Governor ayankhula ndi mtima wonse chifukwa kuti atangoyankhula anthu aja bwana Regional Governor sanakhumudwe kunali kusangalala kusonyeza kuti zimene amafuna bwana Laji zimene zayankhula anthu. Palibe munthu amene apanga maganizo a kunyumba koma apanga maganizo a chipani kuti chipani chikhale chikupita patsogolo. Olaka nanena kuti convention ichitike lachitatu zimene zikufunika chifukwa kuti panopa chifukwa kuti kuoneka kuti kuli mpungwepungwe mausogoleri sakuziwika bwinobwino chifukwa kuti kuli zokhanga tizokokana zimene ifeyo ngakhale anthu akumuzi zikutipweteka kwambiri. Ndipo tikupempha adi kunekiko kuti apange masangasanga convention ibwere kuti tikhale ndi mtsogoleri mmodzi amene ifeyo tizimugwiritsa ntchito chifukwa kulowera uku zikumabweretsa udani. Chifukwa katikati momwe mutati mumvetsere kunena kuti muli ena akandulo muli ena anthiko pamene ife tonse kulibe kwa anthiko kulibe wakandulo tonse ife ndi UTM. Akuluakulu a sukulu ya Mzuzu Technical ati pali lingaliro lakuti asatsegulire sukuluyi chaka cha maphunziro chatsopano chikamayamba mwezi wa Septemba chifukwa chokanika kulandira ndalama ya pamwezi kuchokera ku boma kwa miyezi 5 Izi zachititsa sukuluyi kuti ikhale ndi ngongole zimene padakali pano zikukwana 65 million kwacha ndipo makampani amene amagwira nayo ntchito asiya kupereka zofunika monga chakudya. Zambiri mulipotiri la Patience Lunda. Mkulu wa sukulu ya Mzuzu Technical College Julius Pili anena izi pomwe komiti ya kunyumba ya malamulo yolondoloza chuma cha boma inayendera sukuluyi komanso ya Solar Energy and Ecology Institute boma la Nkhatabe. Sukulu ya Mzuzu Technical College imalandira ndalama yokwanira 10 million kwacha pamwezi. Mawu awo Apili anati ganizoli labwera popeza sukuluyi ilibenso njira ina yopezera zofunikira monga chakudya cha ophunzira. Iwo anati kusatsegulira sukuluyi kuthandizira kuteteza katundu wa sukuluyi popeza mbuyomu ophunzira akhala kuchita zionetsero poonetsa kusakondwa ndi mmene zinthu
zikuyendera pa sukuluyi. Makamaka tikukamba za ana amene amene amadyetsedwa pa college pompano. Chifukwa chona kuti ma suppliers anthu amene amatipatsira zakudya pa ngongole panopo asiya. Ndiye ngakhale kuti anawo abwere kuopa kwathu nkona kuti ndikuti anawo adzali kungotiphwanyirapo yani sukulu. Chifukwa zowadyetsa tilibe. Wapampando wa komiti yolondoloza chuma cha boma ku nyumba ya malamulo Mark Botomani anati akatula nkhani kwa mlembi wa kunduna wa zachuma popeza akhala ndi mkumano posachedwapa. Botomani anonjezera kuti sukulu za luso lamanja zofunika pa chitukuko cha dziko n'chifukwa chake zimayenera kuthandizidwa. Ngati komiti posachedwapa tikumana ndi Secretary Treasury tinawo kale zoti tikakambirane nawo. Izizi tizangonjezerapo tikaonjezerapo chifukwa tikuona ngati kuti ntchito zawo zitha kuima. Kumbali yake wapampando wa bodi ya Technical Entrepreneurial Vocational and Education Training Authority TVETA Apioka Tembo analangiza sukulu zophunzitsa luso kuti zizipezera njira zopezera ndalama pazokha kudzera uluso lomwe ali nalo. Pakali pano tikuyenera kukambirana kuti makoleji amenewa akhale ndi tima workshop takomesho kuti azisasa kuthandiza anthu madera kwawoko koma anthu azilipira ngati mene amalipirira ku workshop ina iliyonse. Cholinga chionera kuti azita kupanga ndalama zina zapadera zowonjezera kuti athe kumayendesera masukulu. Sukulu ya Mzuzu Technical College ili ndi ophunzira 320 ndipo inayamba ntchito zake mchaka cha 1955. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wayamikira mpingo wa CCAP kamba kothandizira pakayendetsedwe ka boma mnjira zambiri kuyambira pamene mpingowu anaukhazikitsa mdziko muno. Achakwera anena izi mu mzinda wa Lilongwe pamene mpingo wa CCAP umakondwerera kuti wakwanitsa zaka 100 chiukhazikitsire. Mercy Matonga ali ndi zambiri mu ripotili. Poyankhula pa chikondwererochi Achakwera anati mpingowu ukutukula miyoyo ya anthu kudzera mu zitukuko zosiyanasiyana zomwe mpingowu ukuchita mdziko muno. Ntchito yachiwiri yomwe mpingo wa CCAP yakhala ikugwira mokhulupirika mzaka 100 zimenezi ntchito yotukula miyoyo ya Malawi ndipo mbono umenewo chimodzimodzi ku Zimbabwe, ku Zambia, ku Mozambique, ku South Africa ndi maiko ena. Chifukwa mkati muyang'ane kumbali ya maphunziro mupeza kuti makamaka kwathu kuno kuti masukulu amene amangidwa ndi CCAP mdziko muno ni ankhaninkhani. Mukati muyang'ane kumbali ya umoyo mupeza kuti zipatala zomwe zamangidwa ndi CCAP mdziko muno zankhaninkhani. Mukati muyang'ane mbali ya zomangamangazi mupeza kuti manyumba achipembedzo omwe amangidwa ndi CCAP mdziko muno ngankhaninkhani. Ndipo m'mawu ake m'busa wamkulu wa mpingo wa Bizuki Nkhoma anati mpingowu upitirira kutumikira anthu kuti azigwirizana komanso kuti azikhala odzipereka pa chitukuko cha dziko lino. Mpingo umayimira mawu a Mulungu. Mpingo ndi pakamwa pa Mulungu. Chifukwa chake mpingo umakhala pamwamba pa boma. Chifukwa boma silingayende popanda Mulungu. Chifukwa chake mpingo umayankhula, umadandaulira, umalangiza. Mujanena president timakumana kuti tilangizane ndipo mpingo wakhala kundilangiza. Tiyenderere ndiyo ntchito ya mpingo. Mpingo wa CCAP unakhazikitsidwa pa 17 Seputembala mchaka cha 1924 kwa Khondowe m'boma la Lumphi. Ndipo chikondwererochi chinali pamutu woti Mulungu wachita zazikulu pa ife omwe ndi mawu ochokera pa Salimo 126 ndi meya chitatu. Mukuona nkhanizi kuchokera kuno ku wailesi ya Kanema ya Times. Ndipo popitiriza zonse Archbishop wa Diocese ya Blantyre Thomas Msusa wapempha Khristu kuti azitenga nawo gawo pa chisankho chimene chidzachitike chaka chamawa popikisana nawo pa mipando yosiyanasiyana. Archbishop Msusa wati Katangale akupitirira mdziko muno kamba kakuti anthu amene akumayendetsa dziko lino sakuopa Mulungu.
Mtsogoleriyu anayankhula izi pamwambo odzoza madikoni anayi kukhala ansembe ku Limbe Cathedral mu mzinda wa Blantyre. Deborah Madea walemba ripoti limene akuwerenga Richard Chirombo. Poyankhula pamwambowu, Archbishop Msusa anati katangale komanso kusagwirira ntchito pamodzi ndi zina mwa zinthu zomwe zikupangitsa kuti ufulu wa anthu udziphwanyidwa. Ndimafuna ndipemphe kuti demokrasi ipitirire. Pakali panopo ndi mmene zikuchitikira sitilemekezana. Ngakhale anthu ali zipani zosiyana-siyana, chipani china sichilemekeza chipani chenzake, timangonenana komanso nkhanza. Nthawi zina kunyozedwa sizabwino. Mmenje si demokrasi yayi. Choncho chaka chamawa achinyamata makamaka ndi amene ali ndi mawu amphamvu amene atha kutumikira ndi kunena poyera kuti dziko liyende chonchi. Mmodzi wa ansembe omwe adzozedwa a Davison Muyaya anati ndi wokondwa kwambiri ndipo ndi wokonzeka kuyamba kutumikira Mulungu. Tinganene kuti ndife opambana kapena kuti ndife amphamvu kuzozedwa wansembe la chinyamata sitinganene kuti mwina chifukwa cha nzeru zathu ayi, chifukwa choti Mulungu yonda amene anafuna kuti zinthu zichitike chonchi. Ndife anthu okondwa kwambiri chifukwa ndi chinthu chimene takhala tikuchidikira zaka zambiri. Kupatula Amuyaya, enanso amene adzozedwa ndi a Crescencio Njerenga, Lawrence Ganiseje ndi a Lucius Mpita. Ndipo tikadali pa nkhani za mipingo, Bishop wa mpingo wa Evangelical Missionary a Benjamin Chalemera wapempha Malawi kuti aziyika chikondi, mtendere ndi umodzi patsogolo m'malo mwa ndale zogawanitsa anthu. Polankhula pa msonkhano wapadera wa mpingo kuchigumula mu mzinda wa Blantyre lero, Bishop Chalemera anati kusiyana pa ndale sikoyenera kuti kuzisokoneza mtendere umene Amalawi amadziwika nawo. Lweni Mpasa ndi ripoti limene wawerenga Sam Banda Jr. Bishop Chalemera apempha atsogoleri a zipani za ndale kuti alimbikitse mgwirizano pakati pa anthu. Iwo ati atsogoleri a ndale ali ndi udindo wolimbikitsa mtendere pa nthawi ya kampeni pamene dziko lino likukonzekera chisankho cha mchaka cha 2025. Monga ife lero lino sina ndi nthawi yabwino yopempherera dziko la Malawi, timafuna tilimbikitse a Malawi tikhale amodzi, tikhale ndi chikondi kwina ndi mzachi posatengera wa MCP, DPP kandi wachipani cha mtundu wanji. Iyi ndi Malawi yathu, tikayiwononga taononga tonse ngati Malawi. Mu nthawi ya makampeni tiye tilankhula ndi mawu pasana chikondo, pasana chiyembekezo, osati mawu kuti tikhonza kuononga na toka. Nthawi yakwana ngati Malawi tionetse chikondi. Baibulo imalankhula buku la Yohane chapter 15 verse 13 kunena kuti kulibe bwenzi wina ngati wotereyi amene anataya moyo chifukwa cha miyoyo yathu. Masiku ano amene tikukhala maubwenzi ambiri atayika. Maubwenzi ambiri ndi mabwenzi amene si amene anali imene Khristu amene anawapangira. So tinali nthawi yabwino kuti tibwezeretse ubwenzi umene Khristu adasiya kwa wina ndi mzachi, posatengera kuti maphunziro, kusatengera chuma, kusatengera maonekedwe. Pamwambo wa tsikuli amayi okwana 26 analandiridwa ku utumiki wa mvano. Mmodzi mwa mamembala a mvano amwayi Mapanga analonjeza kuti athandizira ntchito ya tchalichi yobweretsa kusintha kwa uzimu. Anthu muzayembekeze pamene ndimachita ndikapitiriza kugwira nawo ntchito manebazi komanso onse ozungulira utumiki uno tidzagwira ntchito limodzi. Mbuyo mwina zinthu zina zimavuta koma ndi mmene taphunzitsiridwira tikasintha banja lathu sizakhalanso chimodzimodzi. Mwambowu unachitikira ku likulu la mpingo kuchigumula mu mzinda wa Blantyre. Meya wa mzinda wa Blantyre, Kansala Joseph Makwinja komanso amalonda wena adandaula kuti ntchito za malonda zikusokonekera mu mzindawu chifukwa cha mchitidwe wa polisi omanga anthu akamamwa mowa usiku. Amakwinja anena izi pamwambo umene anakonza kuti akumane ndi anthu komanso amalonda okhala mu mzindawu. Pa msonkhanowu anthu anakambirana za mmene angachitire kuti mzindawu ukhale wotsogola pa chitukuko. Richard Chirombo wa Zambiri. Kansala Makwinja anati ndi wokonzeka kugwira ntchito ndi anthu onse mu mzindawo. Koma mfumu ya mzindayi inadandaula kuti ntchito za malonda zimayima usiku. Iwo anati zina mwa zimene zikupangitsa zimenezi ndi mchitidwe wa apolisi a traffic oyamba kuyeza anthu omwa mowa ikamati 6 koloko madzulo.
tinaita na commissioner of police staff tenenge masi timawauza commissioner kuti legalize akuzerayi anthu akauti ndalongo mbili kusite kuti tauli muno kuona kuti mabizinesi ambiri monga ma night club ma bottle store akuseka because anthu ikafika 4 koloko akumapita kunyumba kupa kuti ikafika 6 koloko abwemkulizaraisi ndetalankhulana iwowo kuti atithandiza anthu andikuluakulu kuti atidisciplinarize ayi mwina itamakhala outside boundary yathu ya Blantyre. That's why you know kuti khani maboundary kumene from outside boundary ya city kumene kumene azika mabretha kumaso azika mwina kuyambira 1 o'clock usiku chifukwa zvone ndi ulumina alisira kwambiri koma bretha kuita 6 koloko 7 koloko ndipo mmodzi wa amalonda amene anathandizapo pamwambowo awa ndi a Wilkins Mijiga omwe ndi wapampando wa HS Winehouse anagwirizana ndi mawu a ameyawa. Iwo anati mchitidwewu ukusokoneza ntchito za malonda mu mzinda wa Blantyre. Ndiye chimetikana chokuti apolisi akuchitabo kutendeza mambo yathu koma chikuvuta ndimene akuchitira chitoko chifukwa chimene ngakuze chokuti ziko kuti anthu azina kuti anthu akupita akati Blantyre simasana ya Blantyre ndi zimene zimachitika mdima ukagwa anthu agwira ntchito molimbika ngati Friday ngatero afuna azipepese amafuna kuti apite aende asangalale nthawi imene anthu ali ndi mphamvu imafika tafika nthawi inati zachikonja tizakanika kuti even zipite out. So chimene chikuvuta panopa chokuti mmene akupangira apply zizi za fertilizers akupanga zoti chipsinjo tsopano sizikukaso zoti zithandize anthu kapena zithandize dziko. Tsono tikapanga chipsinjo tikuononga zinthu zambiri. One, tikupangisa kuti anthu aziopa kuti akasangalale. Nda anthu akapanda kusangalala town ifa. Munthu akana kuti town ya Blantyre tosefe timayende ndinapita kuna tete ndi koma ndinasangalala. Maka kuti tagwira ntchito masana usiku tono kuti zili bwanji ndimayenda mmakwalala ndikumaona kuti ziyako zili bwanji ndebuka phazimene zozo Blantyre asanduka mzinda wokufa. Mkulu wa apolisi mchigawo chakumwera ndi kuzambwe a Noel Kaira anayankhapo pa nkhani iyi. Ndipo naiso nkhani imene munafunsa ya fertilizers ndi nkhani imene sikoyamba kuchulidwa imene anenera sikoyamba kuichula mwakhala mukuiona ambiri atakhala kunena ama business anthu amene amakondanso kunjoya usiku not only komanso anthu amene anzathu amachita kucha kumwa cha ukali ndinene pangonera kuti nkhani yoti ikufunika whole government approach si police payo boma lonse tikhala pansi ndi ma stakeholders onse amene ali concerned tiunguze tione kuti tingatani kuti nightlife imene amanena ameya adimeya nightlife imene tingayipangeni without compromising safety and security ya twena. Mzinda wa Blantyre ndi umodzi mwa mizinda yakale kwambiri kumwera kwa Africa popeza ndi wakale kuposa mzinda wa Harare mdziko la Zimbabwe, Johannesburg mdziko la South Africa komanso Lusaka mdziko la Zambia. Ndipo munkhani yathu yomaliza boma makamaka ku nduna wa zachilungamo ayimitsa mwambo umene umayina kukhalako wopereka ulemu kwa mlangizi wamkulu wa boma a Thabo Chakaka Nyirenda kukhala mmodzi wa maloya akuluakulu mdziko muno. Izi ndi malinga ndi olankhulira unduna wa zachilungamo mdziko muno a Frank Namangale. Mlembi komanso loya wamkulu wa undunawu a Alison Mbang'ombe analengeza kuti Anyirenda akhala mmodzi wa maloya akuluakulu mdziko muno kapena kuti senior counsel kudzera mkalata imene anayilemba pa 23 mwezi uno, ndipo mwambowu umayenera kukhalako lolemba padakali pano. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanisiyane nayinso mito yake. Otsatira wena achipani cha UTM amchigawo chakumwera ati a Michael Usi ndi mtsogoleri ovomerezeka wa chipanichi. Sukulu ya Mzuzu Technical ikanika kutsekulira kamba kosalandira ndalama zimene imalandira kuchokera ku boma, ndipo zimenezi zakhazi kuchitika kwa miyezi yokwana 5 tsopano. Ndipo mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera wayamikira mpingo wa CCP kamba kothandizira pakayendetsedwe ka boma
munjira zambiri. Mukhoza kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina internet kudzera pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba star 1895 hash. Munaindine Ronald Mpaso ndikufunireni zabwino zonse pene mukupitiriza kuonera maprogramu osiyanasiyana pano pa wireless yakanema number 1 Malawi monse muno, Times Television TTV. Madzulo abwino.